amasiko Imiboniso yesiqendu seveki epheleleyo. Ityhefu is khief Afrikaans. Butwala. Yes. Poison equals to utwala. Utwala equals to poison. So abantu abayibiza utwala la. So xa abantu begalela utywala Butwala basele poison. Then thina ke sabe sifuyile ke sine animals zethu. Inkomo zingaphi usiza inkomo? One, sisebenzisela unqula inkomo. Sithethe ne-ancestors zethu. Ubisi. Ndibala ntoni. So goats, sheep, sineenkukhu, sinamaqanda, food production yethu. We don't need anyone to employ us and give us a salary. Now the best way to corrupt this whole thing is to take the land. Bazawulamba, ebelambile, sibaxele bakhona into ekuthiwa tax efuneka beyibhatele. So they will go and look for a job. Then we've got them under our fist. That's how they caught us. Kwakusekhona iminikelo kudala obana xa inkomo zakho zisele bekho amathole atyetyisiweyo amahle owathathayo wasekomkhulu uyanikela. Iyafana ke phofu nale education because abantwana baphuma apha elokishini ngeveni nange-transport bahambe botsha kwenye nation iyobafundisa iyoba deposita into efuna uyideposita engqondweni zabo. Abantwana benye isizwe loo nto yenziwa sesinye isizwe esi sinikela voluntarily ngabantwana baso. nakwezo sikole isiXhosa sakho singabe yi-first language. No, because otherwise aso priority yesasizwe leyo. Xa umbuza efika apha ufuna uba ntoni mntwana, I want to be rich. That's how the economy is organized now. Now, if besingengomagwala, we were going to rescue the economy from that. Eyi mandizame uba kubuyelwe kulaa nto ibiyiyo. Nawo masithi mhlawumbe ecumakala makuzanye uba kubuyelwe kulaa nto ibiyiyo kulinywe umntu wonke kuthiweni izindlu zonke masibe nenkomo. Laa nto ibiyenzeka kudala ubuyithetha uba nqoma system kwenziwe into ezinjalo. Kuzanywe nje uba kungakulanjwa ngabantu kuba kuyalanjwa ngoku. Into zichithakele. No, yidanger leyo kodwa enkulu ingozi leyobana sizawuba yitopiya. Yakhumbula itopiya kuphele ukutya. Abantu bethu umhlaba. That was in the early 80s. Kwaphela ukutya. That's a real danger. Uphela udependa importing ukutya from other countries, which is a big problem. Now we found nothing. So solution, if we want to go to solution, this is where to start. We will have a community of people about sharisha level and then form an activist group abantu kwindawo zabo. Nansi prototype yokwenza lento. Indlela yoproducer broilers. The broilers is chickens in yam. You get 10, you get a group of 6 women in one village. Ubafundisa the one broilers. One day old broilers. Kumele uzifake phezu kwale infrared light. Uzondle ngale meal, right? Ekuseni na late. Make sure that they've got lots of water. You teach that person, this is a prototype. Nice. That's village 1. Village 2, same thing. Village 3, same thing. Now they grow those broiler chickens. After growing them, after 3 weeks, you buy them back into the center or in the co-op. Buy the co-op, uzinika injections zazo ezindayo. Udogqaba uzinike environment better than apho sisuka khona. Udogqaba uzityebise.
Now you jump up in that level of eating. Yes. The weight is was Mrs. Car. And then they go to the market. Okay. What is left is taken apart in that village. And everybody's got food. Yeah, baka. So that's one. Go to spinach production. It's very simple. You write a prototype, you teach, and then you get willing people in that village, village 1, village 2, village 3, village 4. Then they give me a district, one district, to pilot this. So, this is what we do. We produce for our own good, we eat, what is left, we sell. We buy clothes. And then we buy sewing machines, we make our own clothes. See, I'm taking it back. So, amasiko nezithethe saba ngabelungu kusenina mzontsonto yizani sinqweme zekuthi qwenge naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile iqhawuke phi na imbeleko mzikaphalo ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelo medem singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko khawukhangele nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie wayedibana nayo phi zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu khumbula mabele zene-brand kaloku. Yayingekho qala. Mabele nto. Oh, kwabenzo zalo. I-concept yenu le mabele, for example, ukho nto ngoku xa phambi koba uhle ibhokisi kufuneka kuzinongolo zothile no-brand expensive ayigalele phaa ebhokisini. Hayi andiyazi le. Emngcwabeni. Hayi andiyazi. Emngcwabeni kubuze mfundisi Gqibile. Kuze ikrono laa nto intsha laa nantsika laa brand iduru igalelwe phaa lesiko phaa elokishini. Yayingelo siko. Bese sizathetha ngomngcwabo. Sigqibele ke. Ewe singakhala singede kumngcwabo. How much time do we have? I promise this is about 20% of the work that we do. Umngcwabo ke lo wasiyo ngoku. Fueled by the church, because at the center of Mngcwabo is the church. Such that ukuba akali ngawo lo mntu kufuneka kuyocelwa icawa kwaye kuyobhatalwa icawa esamngcwabo. Much as ba ke icawa idizayine umngcwabo, icawa ezina missionaries ezingabelungu ne namasiko apha emngcwabeni wethu awekho belungu. Okay. Nezo missionaries zangcwatywa kwahlo sithi abanzalana dala ke njengoba ndisitsho kuwe sithi sasizala sasisitya sasine-justice system sasine-health systems bengabikho belungu nokufa sasifa belungu bengekho. Right. Ekufeni komntu ke immediately kudeklarishwa insilo uba uzeliwe, not only kulaa mzi but ilali yonke kwamqabile kufa ke kufuna abe elalini in 1 year
Sure. Kuthiwe kuseliwe uthethelwa phansi Lali yonke. lali yonke xa ugqitha phaa kulaa mzi ubhutshwe kuwo wamtshaya inqawa yakho ecima kulunqwazi xa ugqitha phaa kulaa mzi. Laa mzi xa kubhutshiwe kuza oomama bombade bafike bohlalisa abantu balaa mzi bobalalisa futhi nobalalisa. Ootata bathi nqodalala phaa ngasemhlanje bohlalisa ootata babo ngoba kho mntu makafeyise ukufa yedwa. Itsho isystem yesiXhosa. Within 24 hours kufuneka laa mntu abeyomphelwa. Xa behlela abantu bahleli benza ntoni? Bayathuthuzela nje okanye kuphinde bahleli ngayo? Abathuthuzela ukuba kufuneka kutyiwe because apha kufuneka ngubasiwe ubambhele uzawuza nento kwakhe but ungenzi neento ze-entertainment like ice cream norama nobani neti eyenziwa apha kufuneka ingabi nabisi because sisilile kutyiwa iinkobe akutyiwa nto zifensi ngeli xesha lapho and asiyobhaziya amcabangi anobuhlifihlifi nje kukutya yonke indawo. It's minimal. Abantwana bafuna nobona namalanga baxolo ababikho apha. Kuhanje laa mntu ke uba kucaba ixesha liyadlula yento bafaka ungcwatyiwe uyathatha nofakwa phaa emngcwabeni kwawuphela kuyela kwencwadi kodwa uzawuqa emngcwabeni engagqunyelelwanga kubekwa inantsika into izitokhwe sentonga kubekwe ingca laa nto ithi makasibeke ingcamani sabe sibuyele kuyona ya kubekwe ingca mhlawumbi lekho loo nto lendiweyo ahambe ke ungcwatywa. Indlela angcwatywa ngayo umntu asiyo le nencoma ngayo iyafana nendlela yokuzala iposition yokuzala le yasesibhedlele asiyo esiXhosa. That is why abantu abazeleyo bonke banezinqe banemilenze ngoba bethu bonke standard problem nesinqe problem nemilenze because bazaliswa benqe nomqolo. Kanti isiXhosa That is a wrong birthing position. Izala njani ibhokhwe? Jonga ibhokhwe bezala njani? Sifuna masizala ngolo hlobo lebhokhwe. Masisuke kusale nasebufini. Xa ubekwa emngxunyeni wakho, umngxuma wakho uzaba round. Siyaphinda sibuye lapha. Umngxuma wakho awuzuba nekona because kwangoko-box. Umngxuma wakho uzaba round. Ukulala kwakho phaa emngxunyeni uzawulala in the same position bulele ngayo esibelekweni sikanyoko. Nantsi. Hey, well. That is the same position bulele ngayo. Google ifoto yomntana osesibelekweni. That is the position esingcwaba ngayo thina. And uzawunceda neento zakho uba uyindoda. Itasi yakho itasi yakho inqawa yakho umnqayi wakho into zakho zizawuba lapha phambi kwakho njengoba ungcwatywa nje. Right. Akukho zithethi akukho mntu ofundekelayo izinto yashumayela akukho no we're celebrating the life of there's no celebration kuziliwa. There's no organ, there's no keyboard. Kuthule nzwanga. Ukuba udibene nabantu besiya phaa beyongcwaba, yeke laa ndlela. Or you stand still ngathi ubanjwe itshokwe yinto. Bade bagqithe. Abathethi, abatshayi, abaxhawulani, ababulisani, abahakani.
abantu abaye emngcwabeni ngoba we believe into yobana ninaniselana ngokukufa xa nisenza ngolo hlobo ukuthathela kwarhadebe ukufa kwasemanzothweni xa uhamba usulelana nomntu ngako ude ube ulenzile isiko lokuhlamba izandla ungekalenzi lo siko awubambi muntu aba bazokuthuthuzela ke nabo ngoba abantu ababambe akutheka nabo udibanisa nje amehlo nabo uthi ugqiba unqwale uhlale phansi wambathe ungenzi ngesikele singaka ha okanye unxibe iskipa se-Kaizer Chiefs uyojuba ne-slippers no so wambathe ukhatshwe lo muntu the center of attraction is this person so wenza into ezakwenza uba ibe nguwe ngoku-center of attraction kubuye phaa xa ubuyayo phaa kungancokolwa kungatshaywa kodwa kungabanjana njengoba kutshayo uxolo phazamisa udluliswe inqawe ayenziwa ke wona awutshayiswana awutshaye yakho ngawupha okanye uba uyakwazi uzibamba sutshaya tshaya xa sewugqitywe ngoba lo ngoku uzawuncazelanga ngokufa andazi uba ifike nini kodwa ke ngoba khona inyama emngcwabeni laa nyama yomngcwabo abantwana nje bangayityi le nyama because babebhilive bangathi le nyama yalo mntu laa nyama ayiphumi phaa eyadini yalo mzi ngoba bophume nayo bayanako kwenu usa ukufa kwaphela so inesiko layo le nyama iyafana laa nkomo yokukhapha elandela emva komngcwabo inyama yayo igqitya phaa endlini iphelela phaa inyama yayo uba uzone umke nenyama yayo yalaa nkomo ngepazamo ibe yasemanzothweni kakade umzukufutshane wasemanzothweni uyinyengeze kuwo ungakuyofika nayo ngoba sibhilive into yobana ke ukufa kungaka nje into yobana abantu babreaka ezo protocols. Now why into simple kangaka into cheap kangaka sithi abandon siye kuleni kufuneka umuntu otyileyo kule nto yomkhenkce that is why abantu bahlala 2 weeks kufuneka umuntu ozawutya ngebhokisi kufuneka umuntu ozawusika into ezibhahle zawunxitywa apha because uthenga impahla ezintsha xa uyemngcwabeni kwenziwe inwele kwenziwe inzipho kukho iimoto eziqhutywayo ezizawurhuqa inantsika itrailer eline-gold trimmings for uba kulayishe ibhokisi kukho ibhokisi that is an economy ukumhlaba uzothengwa ukumhlaba uzawuthengwa for umngcwabo lo mntu so that is a whole economy if you disrupting that udisrupt iipoto zabantu bazakubetha bazakubulala bazawuthengela abantu bakubulala if uthe abantu mabuyele back laa nto simple bazakulahla phantsi thathi imali yabo it's a whole economy it's billions and billions of economy umngcwabo kuba ndiva le uyithethayo uba xa kuziliwe kuloo ndlu leyo kufika umelwane abantu abathile beziphethe loo nto uba bazothuthuzela bephethe ukutya into etyiwayo ayenziwa laa nto uba kupheke thina njengasekhaya kuba ndidla ngokuthi kutheni kuzohlukunyezwa aba bakhalayo kuba befana bazilile akho nto bayenzayo ngofuna baququzele babe bepheka besenza iti besenza izikonsi yonke laa nto leya abantu athi umuntu irama engayityi kokwakhe azodimanda irama apha nedrink akayiseli ijuice uselidikile acid apha umuntu emoyika umolokazana wakhe azoqaqazelisa bethu abafazana iveki yonke uhlela apha uzoqaqazelisa abafazana bethu
njengoba uthetha ngomolokazana ke tata kukho dala ke kwakwenziwa njani ngomolokazana uyayazi kuba xa kusweleke masithi kusweleke utata wendlu umolokazana kabhuti wam uzokwenza kanjani unkosikazi kabhuti wam wenza kanjani wayenza njani dala Pardon. le nto uba kukho le nto ngokuba sesatshintsha ngoku izinto kwakho ezincedo bekho laa nto uba uzonxiba ityali uzofaka itaweli uzonxiba into ethe nkqu ezantsi Umntu uyahlonipha dala yayingento yomolokazana kodwa because ngoku uthi kulo molokazana wakho unxibe isigqebhezana lo molokazana wakho makahlise iloko. Where does it make sense? It doesn't make sense. Because it's not about uhlonitshwa kukatatazala ngomolokazana, it's about uhlonitshwa kwesidubu sithi sonke. Then abelungu bathi giving last respect. It's about that. Yes, ifama sibokunqobe njalo. Ifama sihloniphile. nathaba bazofika benxibe lokho ezimfutshane beyongcwaba Iloko zelo zigaqambile for umngcwabo. Ndicela nithi tone down on the colors. Please. kuba usekunxiba nezimhlophe No. No. Another absolute no. Yinto ubana uzawakho indoda ezawuguqa ngedolo phansi ikhuphe ring yenze i-marriage proposal kulo mhlolokazi ungcwatywa lomleni apha emangcwabeni namhlanje. It happened. It happened. And she said yes. no wayehlukana nomyeni wakhe Subuza ndaba zabantu. ndiyaqala uyiva leyo Ndakubonisa uba ndisenayo. Sure. Sikithi bayifoni yami yakudala yemuka. Yalahleka. So are you happy ke ngoku look, I wish that via this broadcast we can garner a community esibiza embo that will learn about this, and maybe the next batch of lawmakers is now is our group who will change things. Abantu bazabana intshisakalo yokuthi guys no, we can't go on like this. Udala silahlekile. That's my hope. Why? Because I've lost hope in the other centers that we spoke about. iyavakala tata iyavakala nikhona netshomi yam bikhe yayithetha loo nto leyo uba funeka kuzanywe ukufunyanwa abantu banonceda. Yes. Now we need to change the way we're going. We are heading for a crash. We are going to crash. If nothing changes now, we are going for a crash. hayi ke tata iyavakala masithi ke tata ukhona umuntu ebekhe wandibuza maqala phambili ndithethe ngaleyo awuthethanga kahle into yoba befamba thina sibele kanjani Besingasilangabeleka namhlanje. loko uyithethile uyivezile so ngoka ndiyabona ndibuza uba hayi bo avile wayeka njani le ndawo idlule. Let me give you the first statistics. The World Health Organization has declared that in any country, all births must be natural births. If there's a need for a cesarean section, we can give 7 to 14% leeway. Emergencies. In this country, all births in private hospitals, 87%. Because they make more money for that hospital. That's not a great way of giving birth. Because we're going to limit you for the next birth. That's not a great way. Abafazi ke abathandi masithethe into zabafazi ufuna sithethe izinto so bazakubuza kubantu belombelekisa akulalwa umqondo
ayidlulela ngecala okanye agaqa xa uzozayo. If you want to know, look at how the goat, don't say like book. Look at how the goat gives birth. Okay. And loo nto leyo ibhekisa kuthi bantu bamnyama okanye kumntu. Yes, because aba bantu beze nale system yokulahla nomqolo bavele Europe. I see it. It's not, that's not us. That's not us. That is what sigula. Sikizwe ezirongo. Ndiyakuva ke tata. Ndiyakuva. By the way, le bisiza singalo. Akakundiyena masingene ndizoyiva nami nabantu ababukeleyo bazobeleka bathi hey andifuni imiqolo mna xa sendikhule. Anikujonga. Undixeleshe. Okay, ke bendikhe ndabuzwa ke ngumntu endicela uba ndize nemvelaphi size nemvelaphi yamabhaca. Inzima loo nto because ayilunganga into ubana uxele ibhaca uba livela okanye lisuke ibhaca ngapha le ndawo ibhaca kuyo lizobuza wena uba ndibani mna kusho ibhaca. Amabhaca emabhaceni ufuna imvelaphi yabo angazi kuthi. I don't purport and I don't want to purport to know amasiko nemvelaphi zabo wonke umuntu and end up telling people I'm not. There are things that I'm an expert in, there are things that I'm not. Always being is laziness. Bamafaka angazikhandela wona. I don't want to sponsor abantu abalazy. Amabhaca abelong to a group yabantu kuthiwa ngabambo. Kufakwa ke phaa namaXesibe nabomvane namampondo, kufakwa namathembu, kufakwa izinto norhatela mahlubi bafakwa phaa. Zonke ezazizwana ziphaya ziphakwa umzimvu. Alando lona ke basule kuphongola. Uyise wesasizwe Nkosi uZelemu kwakuthiwa angamaZelemu phambi kwakuthiwa angamabhaca. Amabhaca kubhaca kwabesikwa. Otherwise ngabaka Nkosi uZelemu babebizwa bangamaZelemu. Inkosi zabo ke uMadzikane kaZulu inkosi yabo eyaphuma nabo ngapha KZN. Kwabakho the first one to call himself ikumkani bamncaphayo. Kwabakho noMakhawula ke zininzi inkosi zabo ezilandelayo. Right. I-settlements zawo kwicala it's not really phaa kwaBhaca. Abambo settled kulo mhlaba weNqamakwe Tsomo. Yes. Abambo endibazi kakhulu ngamantambo oJiani oNovetshe onguBokanyathelo oGabada oSukela. Abantu bathi bangamamfengu emamfengu ngamabhaca amantambo anayo phaa eKZN kuthiwa ngomntambo yamazi Brenda Mntambo uyacula. Isename phaa iba isename belisiduko ixesha apha banesename zabo kodwa bangamantambo nabo banye ke aba bantu. Yes. Isizwe ke sabambo apho originally khona sisuka eKemet le ndawo kuthiwa Egypt, and they crossed to us where we were at in Anapla, something like Ethiopia, and they came down with us. But not like nathi na. Sisizwe esi unique because they are tall, bazingilimbela banamandla kakhulu babeyibulala ingonyama ngesandla. Yes. And
a small nation, very deep into their own culture, but ke ngoku ba assimilated kule culture yamaXhosa. Abanye kude kuthiwa bangamamfengu, but no bangamabhaca. Amamfengu ngamabhaca. Bangamabhaca bangamamfengu. Amamfengu awodwa. Oh, okay. Nawo amamfengu kuthiwa ngabambo, bathiwa ngabaqoqi abambo, but amabhaca ngamabhaca, amamfengu ngamamfengu. Okay. Uyathela xa usithi balento ukhula kwethu yazi amabhaca sasiyazi ba Abaciwe. kodwa ngoku abanazo zo zinto. Hayi kaloku ndiyaxela uba we-interrupted. Yes, we-interrupted. Yonke into yalahleka. Yes, yalahleka yonke into. Hayi ke tata. Hayi siyabulela. But there's lots of literature. There's lots of literature about the Mabaca. There's lots of literature as for them. It's unlike other nations. Means the Bada. Kakona nye Bada Maqobosha 2. Umfundisi John Elif. Iti the history of Abambo. That's Manapa. Okay. So you must decide. Wa ebinyani umfundisi John Elif nomnye ubangelona I got John White. So ibhala wafundisa abayi-2 lo wesibini unayanyani lo uqala ixoki u-Elif wayezomfundisa, but he was a spy. By night he was a spy and an agent. By day uyashumayela uzenza umfundisi ezitshomi yethu. Lo kuthiwa ethiwe ngaye Mount Elif. Oh. John Elif, very dangerous. But he wrote a book. He wrote a book about the history of Abambo. So ask your listener to check that book. A food divided by 2, because he had a political agenda from this. I'm telling you. Hayi ke ayikho into ofuna nje unyathela kuyo singakhange sinyathele kuyo. I don't know what I'm using. I want to emphasize now it. We need to dust ourselves out of the mental system. That's 2 ways. If this need, it's not easy. And what is Bob trying to do that? In the West, let's try to organize this movement properly. That's what he's done. Yeah. I want it to be led by young people and by women and active people. And we don't have to be knowledgeable. We just have to have a passion for it. Security will power you with information. Yeah, but side push. Ngiwaske nje nguthethe kwafika into engqondo ukhe wava umuntu ubekhe wayiva kodwa le qanda eziyaphelela phi kwakhe kwathethwa ngelento ayo heritage day kuthiwa into na ancestral day yayisithi khona wakuthiwa izokwenziwa ancestral day I think ikhona anikhumbula njalo stress ancestral day ayithiwa izokwenziwa ndiyakhumbula ndimamele ndisiva yiloo nto leyo ezindabeni kuthiwa izokwenziwa ikenziwa so kusithiwa ngabantu kuzokwenziwa ntoni ngaloo mini uchaza uba abantu funeka banxibe isiXhosa sabo isintu sabo bathini bayo le nto banqule kahle
ngoku ndiyacela njengoba uthetha ngaleyo uba funeka kubekho noba mhlawumbi ngoLwezithathu i-suggestion buyenza uba ngoLwezithathu mhlawumbi esikolweni kuncipha isiXhosa ngoba ndicinga into yoba mhlawumbi ukhe wava nawe ngale ndithetha ngayo Ancestral Day. What I can tell you is that amasirayeli ebhayibhileni bayene-festivals zesizwe about 6 or 7 per year apho isizwe sihlangana khona for that festival. Okay. AmaZulu ane-festivals zesizwe, AmaSwati ane-festivals zesizwe apho isizwe sihlangana khona. Without those festivals asikho isizwe. So kuyanqulwa kuyahlangana kwethu apha asinayo sayigqibela kwintaba kandoda nalapho it was questionable because yayinto kasebe leyo. On the 4th of December, we go to our Independence Day. Independence of the Siskai. What is that? Where is the Siskai now? So, but we need something similar. But kubakho festivals of everything. A festival yesivuno, for example. Kubakho festival yesivuno. Kubakho festival ye-virgins. Right? Yes, layer reeds. Kubakho festival yokuzala kwenkomo. You see? AmaZulu ayibiza umkhosi wokweshwama. You see? Apho uthatha inkunzi yenkomo ibulawe ngezandla. You see? Umkhosi wokweshwama. Right? So i-festivals zesizwe zikhona siyazazi zihlela zenziwa. Ndazi by Ancestral Day baza bayintoni. Akho next apha akucelebrate kwanto akwenziwa kwanto apha kuthe cwaka. Silibalekile ungathi asisosizwe thina. Kodwa sinenkosi. Sizi-individuals asisosizwe. Sizintsalu thina. So I can't say to you I welcome Ancestral Day, but I don't know what is Ancestral Day. What I can tell you is that we own these festivals. For a long time, we've been owing these festivals, and this is gonna come back and bite us. And into ebuhlungu into yoba xa uthetha into bezobuya isibhayide kuba loo nto izothetha uba abantwana bethu nabantwana babantwana bethu abazuyazi izinto ngesiXhosa. Heritage Day ungayicount as i-festival yesizwe, i-festival yelizwe. Sithetha ngesizwe. And nakhona kule Heritage Day siye sinxibe into zamandiya, sinxibe into ezithilayo, unxibe ezi zakho, unxiba ezinye. So uyathunuka xa thina ngale nto le Ancestral Day, but awundithunukeli uba ndibe enthusiastic about the Ancestral Day, but ndithunukela kule nto yobana inintsi siyi-owayo at least 4 per year. At least 4. Nalapha emakhayeni siya-owa owana at least 4 per year kufanele ube khona ingcawe yekhaya, imeeting yekhaya ingcawe. Mina nithi ingcawe yingubo. Ingubo yokunxiba engcaweni. Asiyongcawe ingubo. Ingcawe imeeting yekhaya. Okay. Apho kuxoxwa khona izinto zekhaya. Apho kungena khona only abantu bekhaya. Bambathe ezangubo. Abelungu bayibona laa nto baqonda uba ikufutshane nalelo sizama uyenza ye-church le. Bathi ke bona ke icawe i-church. Babekopa i-meeting e-important yekhaya eyayingena 4 times a year. Kuthiwa ingcawe. Abakwazi ukuthi nca, bathi cawe. Ingcawe ke iyasilela nayo likhaya. Ingcawe yombathelwa ingubo emhlophe. Ingubo zazibomvu ngayibona. Kodwa xa ingcaweni yohluka ngoku iyekhaya le uyabo. Awuthathi ingcawe yakho uhamba uhlunuka nayo apho kwezerali. Iyekhaya. Iyala meeting. Ingcawe. Not umsebenzi wenkomo idibana namagazi nento yoba i-meeting Yekhaya. Intlanganiso yekhaya yokulungisa into zekhaya. Yasilelwa kuba abantu bezalwe baninzi kube khona negusha exhelwayo uba nelekhaya elikhulu. Okanye noba inkukhu loo nto nilayo. Kuyabethwa ibhekile isilawu sakokwenu esalapha ekhaya emanzothweni.
umfazi wenqolo sawubona sazi basithini that isilapse kokwenu sibe khona naso pha uxoxa pha uxoxwa izinto it's a safe space uvala umnyango it's a safe space yakwazi pha ukuthi yabona avuyile qho siba nomcimbi uyanxela kakhulu wena I can say that there I'm saying yakwazi nokuthi ukubongana umkhulu wami la wena ingathi ngokuyandweba ngoku sakuthatha sakubeka phambili kodwa umkhondo ukwazi uba uwe because yazazi mosnaweza nomama it's free, you can say that it's a free space abantu bazawulila abantu uthi bakulila sabasunyendisi kodwa sibaxaya inyama and then ngoko siphume phandle siyiqhume laa nto bezangoku ingcawa ke indawo ethile ngolo hlobo that is why kufuneka ingubo ezimhlophe ukwenzela akukho mntu hide nto thetha ngento ityala it's a safe space hayi ke ndiyakuva tata ndiyakuva ayafakala omnye kuthiwa yabona inkomo ayikhalanga ngoku esasinenkomo phaa it's because wena ndakubona ucabucana nentombi ngapha waphinda uthatha laa mkhondo ozuhlala ngawo apha iyazilimaza inkomo zila xa uzawunathi ndakubona wena phaya ndakubona izawulimaza inkomo next time ingcawe indawo yaloo nto unogqiba ungayithi uba apha elalini ivinto rivalwa apha now before ke ngosilwe nesizwe ngezinto zesizwe ezalahlekayo masiqale sibuyisele ezi zamakhaya ingcawe zamakhaya mazingene imithayi yamakhaya mayenziwe iimvukamo zamakhaya mazenziwe makuchetywe xa kugqitywe uncwanywa ayinamsebenzi le nto ifakileyo makuchetywe because esayile le nto makuchetywe xa kugqitywe uncwanywa inkayi wonke ayilo siko lesizwe esithile isithiko lethu makuchetywe wonke qalapha ezophuma ngapha sayiyeka ngenxa le nto hayi idabret yam hayi ifrontal yam sayiyekisa yiloo nto ukufa ngokunyongodonga silawulwa ngabafazi hayi kodwa uba kwakuchetywa ke makuchetywe ke silawulwa ngabafazi thina siva ngabafazi abafazi abafuna nto nezabo I'm just confessing the truth. Thina sifike sekungasachetywa ke ngoku siyayiva uba hayi kuchetywa wonke umntu shuwa pha phantsi zanele sizwe zonke hayi ndiyakuva tata sabakho inkqa ezimhlophe madoda uba umhlophe nento yakho izawumhlophe what is new uba umnyama into yakho izawumnyama that is what is new hayi ke tata hayi ke no masigqibe ke siyivale masiyivale ya masivale ngelithi kwezi ncoko zethu there's one thread, there's one theme from a season, from a kaya, from a district, from municipality, from anything, lack of leadership. Sivale ngoku sisakhala sithi malo mntu kufuneke elawulile apha. So apho i-dislodge khona le nto iphaya ulawulweni uba who is supposed to say maGwengana Masimeni ngoku? Who is supposed to say maChephe ngoku? Who is supposed to say I declare ixesha lenzilo ngoku? Ahlonitshwe. Amadoda abuyimva ke awalawuli amadoda lapha abuyimva because abafazi bazigqithi. Abuyimva amadoda. Oh, okay. That's the first one. Okay. Run the show. Bye bye.
ngamanye amazwi yamoshwa sithi awikho nalo madoda ayenza lokho awikho kwawo hayi yavakala tata yavakala siyabulela nasiyivaleke tata siyabulela kakhulu ngencoko lesibe nayo namhlanje simane sifunda lukhulu ke apha kuwe ke awutshilo nawe sawugcina na apha singalahlani yes Ngiyathemba ke ukuba nisonwabele isifundo sethu sanamhlanje. Sithethile safunda lukhulu kuTata uNzotho njengoba sidla ngofunda lukhulu kuye ke. Ngikhumbule ke xa nifuna uthetha naye, bayithe wasinika inombolo zakhe. Unganinceda ngencwadi eziyana. Xa ufuna ubhala incwadi uzokwazi ukunceda nikhumbule sasivele incwadi ethi Maqoma. Ncwadi kaTata Amava Heritage ne? publishing Amava Heritage Publishing. Ilapha eBisho. Dim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Cama kumsontsonto. Phina imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu.